no di you de no he wa wo mi bi de kai Lazarus no he akaya siki no abe abi tusi safe wanda maita di oto wanda Maria no de di sembere tu tade adi konde de kai Betania no di Maria kiso he da di muye di otutu di sume suti fatu amasa Yesu si futu te akaba no a oden kudi uwi we ni fe no hewe de tusisa manda bukada masa Yesu si ka de ala ta Lazarus di mati fe di abilobi di gan lobi no asikite na sodi no di masa Yesu si ye di bukade ka he ata awa madisiki fe ishi aki na de deure kaba fe mafumasa gangadu kishine bai bigadi mi fe aki o fe ni gane bai adisonje o pasaki we no masa Yesu si lobi de di sembede ganfa maita kulasalesi kumalia matoku se fa ye di buka na ande se ma tan tuda kayeti ufo ogo haika de sembe awa no he ataki da ode baka mafenta nuseka boto na gwa Yudeya wai biga Betania da wakonde fu Yudeya no he uta we mamesteu juzu de hedi mabikena ki kusitonu kiala no he kefuto na gwa la mono no he masa Yesu si piku awanongo fasi ata ini mwadidi atalimbo twalo fuyulanga no disembe ditawaka de yude ansana kifutukai bigadi sono tatu elimbo de mano disembe ditawaka ndeti no hesa na kifutu bigali moande isi no he afankuta di matifu de kai Lazarus dumie mami ogowe kiembaka no he uta we masao we adesso no ahogi poi biga dumi no henda obete mano famasa Yesu si fande atake fude asita Lazarus de deka ma ude baka mafen tamenita soso dumi no atataki no he afanku limbo awata Lazarus bo kotie mano mi wife unwedi uri aleta mabidiala bigadi sonita pasaki heumbe unkobibi motanga no hopo seka bogo haika didede no he Tomasi dide kai tumi taki daude oto wata omi mbogo noe bede hedi makiu kumaha Yesus tu makandi bede bofu no fade fande no hede hopo hede nangote fade godo adikonde no hede kosabita Lazarus dede de beyente abi fodo kaka no dikonde de kai Betania de heku Jerusalem ambide longi tumisi 10 km no de bide no hembe someni ude hedi mauju kumuto a Jerusalem ko a Betania ude koke pena kumaita kwensi Samaria no hedi maita ko yeita somasa Yesu si de apasi tako ya hopo wante wakago fago miti apasi ma Maria no he afika uso alayeti no famaita ko do amasa Yesu si nande he ataki de ta masao bide aki no di ba me ambe odede mano misabi ta inu asoni di akisi gaduka no gado danyi no he masa Yesu si ta muye na fei di ba fioto na wekibaka he ata ai we misabi ta di kabala sitidaka te isembe utona weki no ese weki tu no he masa Yesu si pikenta muyeo mise we disikai itawe kisembia dede tada de libi no disembe ditabi biami hensinki dede sei maneda kabao de libi fe etie biga a bi de libi utego ka no hini wansembe di biami ya fendi di libi de no na wantense au dede kaba so monso itapiki di soni de no muye he ata ai masa itabi bitu ta idadi mi masa gangadu idadi konu gadu bipa musi ta omanda ko adigoli baki no fade fante de kabana ande no he maita to na go ausu he akayensi Samaria chago awanse he ataki de ta dimensite kwe no akisi fafi we no di Maria ye iso ta masa Yesu siko no he ahopo wante nangone bigafa masa Yesu sibiko de no ambido adikonde ganda yeti afika hafu pasi kaisi maita bigomiti kwena ande no dide hedi mauju de bitake pena kumalia de kosifa hopo hesi go adoala no hede menita kande anango ke adige bi kadebe Lazarus ala no hede nango ne baka
no he Maria waka tegodo amasa Yesu si no de asien he a hiten se tu ago na efesi de he ata masa bidi aki no di ba mi ambio dede no di masa Yesu si sifa Maria de he di maujuta ke no afukene hati ganfa te afika piki ansa ho yense mo he a hakisi de ta wena se un be di dede he de ta masa kogolu kuno yosi no dite na ande no watata pasa masa Yesu si oyo he de ju he di mata de sembe unluku fa bilo bien so de ta beno mali sembe aki ne bi he bi boko yo mati akutati sonino no fandi be ambi he bi o mi aki be andede no di de fanso he masa Yesu si to na kode kufuka mo te na soni no he awaka godo adigebi no digebi de wan baku di de bidiki asitonu no he de logo da wan gan sitonu tapa digebi buka no he masa Yesu si takida de ta o logo da di sitonu pu ari baku bukai no he maita disi saudi wo mi di de na ande takita masa no atatingika digadi sime fodaka de adede no he masa Yesu si takide ta muyeo mabitakida eta itabi biami no yo si fagado bigino no fa fande no he de logo da disi tonu pu adi baku buka wa he masa Yesu si hopo yo lukuliba he ata o gantangi fie fudia de ta itaye mika no mi sabitu ta hini wante te mita fankui no itaye mi mano fude sembede tampo akiedi be mita fansoi fude zakobi bitu ta iwe mandami ko agoli baki no fa ise abegi te akabade no he baika Lazalosi com a tanga tongota Lazalosi hopo kumutu kwa do no he di sembedi ise akaide he hopo kumutu koe kude gebi ko sulolo ne sinki yeti te do ko ema o ko enfutu fesi fense de tai com a hangisa no he masa Yesu si takida de sembeta lusu de ko supu ne sinki biago we no di de he di mauju de beside si di so ni masa Yesu si du nande no he so menu de ko bibi ne mano so de kule go konda da de farisei mata so an gan so ni masa Yesu si to na dumo no hewe an so ni he de gan begi maude ju kude farisei makai wan gan kutu akisi andi de musudumo de ta we watadu wan sifa di boje mode tadu de fombo ko fe nango no mono we no watapen no hi sembe oko bibi ne ta henda di kono di bi musuko no de sembe lo me de tatiu no de okoboko di kondefu pu adikamia isi udi aki no so de taki no wawo mi de kaya fasi he bidadi kaba hei begima adilote na ande no he atakida de oto anta de sembe aki unfa donso wasabita mo bunu di wakodo sembe aki dede mo le ki hidi nation fu wakitu fia musu dede kaba sosono mano fa afande no na fanfense afai mafudi he dadi kaba hei begima adite na ande no hembe masa gangadu sei dendi fanande fa konda fa masa Yesu si odede ahi ju sembe kamia mana ju sembe wanwanoe ma audede da hi de sembe tu de okomi ugadu fa de paya hi go liba mano aucha de kwa adiwa no fa kaya fasi fante akabade no hedi matu piki kwa makandi no fukumutu adite na ande no de tasuku fude sakisi masa Yesu si chagoki no mo hembe masa Yesu si antawaka waya ade ju sembe dendumo ma haigo fente awon kamia zuntu kudi sabana na ande so agwa awon konde de kai falaim fo he kude ba kama fe no di yude di tenko zuntu de to na ya di pasika no so many hi asembe ude boiti kamia haiko de a Yerusalem na ande ude wasi aweti fasi bede de kabakaba fude nya di daka no fade kode no de tatu ewoyo tasuku masa Yesu si ako de tampo adiosu masa gadu ta hakisi de na de ta wede sembe unfa many fe au kwa ripiji akimo sono no disonimbe de ta hakisi so fudide gambe gima kude farisei ma bibutaka ta wan sembe isabi na ase ade no imusupikide bede kisen chago akutu